Hola, soy Sara y en este vídeo os voy a enseñar cómo alisar el pelo con el secador White and Gold de Babyliss. Es muy ligero y muy fácil de usar, tiene motor AC que hace que la vida del secador sea más duradera y 2400 vatios de potencia, seca el pelo rapidísimo. Tiene función iónica que elimina la electricidad estática haciendo que el pelo quede sedoso y brillante. Tiene también varios niveles de temperatura y botón de aire frío para fijar el peinado. Trae dos boquillas planas de diferente tamaño y un difusor. Además, el cable es articulado, por lo que el secador es mucho más fácil de manejar. Antes de empezar el pelo lo secamos un poco para tardar menos en peinarlo. Sujetamos 2/3 en la parte de arriba y vamos trabajando el pelo por mechones. Para alisar el pelo me gusta utilizar la boquilla más pequeña porque me resulta más fácil dirigir el aire del secador donde quiero. Trabajamos cada mechón primero desde arriba y después desde el lado o desde abajo para quitarle bien toda la humedad. Me gusta insistir en la punta para que quede con un poquito de forma y el pelo tenga movimiento. Soltamos el pelo y sujetamos la parte de arriba para hacer la segunda sección. Cuando la tengamos, soltamos la parte de arriba para terminar. Así queda terminado. Take a weapon.